مولاي، إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي. مولاي يا مولاي. مولاي، إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي. مولاي يا مولاي. كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر طمعا. لا إله إلا الله، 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 والصلاة على مولاي رسول الله. الله. كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر طمعا. كن مع الله. كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر، وحاذر طمعا. مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحاذر طمعا. لا إله إلا الله، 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 والصلاة على مولاي رسول الله. كلما ناديت يا رب، قال يا عبدي أنا الله. كلما ناديت يا رب، قال يا عبدي أنا الله. كنت في الباب وحيدا، حاشا ترميني طريدا. كنت في الباب وحيدا، حاشا ترميني طريدا. من يلذ كان سعيدا، فيك ما كان شقيا. Ассаламу гӀалайкум, хирияб диналъул вацал ва диналъул яцал, тӀолабго МочӀохъ росдал жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, хасго гьаб мажлисалъул гӀахьалчагӀи. Дие тӀоцебесеб иргаялда бокьун буго нужеда ракӀ-ракӀалъ баркизе жакъасеб рохалилаб байрам, МочӀохъ росдал къо. Аллагьас рохел нилъеда кидалго тӀаса унгеги, рохалилаб гурин мажлисалда нилъ данделъизеги хъван батугеги. Гьединлъидал нилъер жакъасеб росдал къоялъул мажлис рагьизе ва дандчӀваялъул гьаб кӀалъай гьабизе рагӀи кьолеб буго МочӀохъ росдал бетӀер Мирзоев АхӀмад Магомедовичасе. Ассаламу гӀалайкум, МочӀохъ росдал жамагӀат! Ва нижги, нижер росдал къоги кӀодо гьабун рачӀарал гьалбадериги. Жакъа ниж цӀакъ рохарал руго, нилъее гьадинаб мажлисалда дандчӀвазе рес щвеялдасан. Росдал мажлис гьабиялъул аслияб мурадалги рукӀана нилъер цоцазда рихьи, цоцаздехун бугеб рокьи цӀикӀкӀинаби, хасго гӀолохъанаб гӀелалда росдал тарих ва история лъай. Цебесеб росдал къо нилъеца гьабун букӀана 1997-абилеб соналъ. Нилъер мустахӀикъав росу цояв, жиндир мунагьал чураяв Чупалаев НурмухӀамадил нух малъиялда гъоркь. МочӀохъ росдал тарих буго кӀудияб. КӀудияб ВатӀанияб рагъда гӀахьаллъи гьабун буго нилъер росулъа 52 гӀолохъанчияс. Гьезда гьоркьоса 22 гӀолохъанчи ВатӀаналъе гӀоло рухӀ кьурал руго. 30 гӀолохъанчи нахъги вуссун вугоха. Гьелдаса хадуб 1944-абилеб соналъ МочӀохъ росу кӀочинабулеб буго чачаназул ракьазде. Гьенир ругелгӀан заманалъ 1944-абилеб соналдаса 57-абилеб соналде щвезегӀан нилъер росулъа Аллагьасул къадаралде щун вуго 136 чи. 1957-абилеб соналъул июль моцӀалъул 2-абилеб бащадуда нилъер умумузе рес щола ВатӀаналде нахъ руссине. Нахъеги ккун буго росу гӀуцӀизе цӀидасан. Гьелда хурхун чӀезабураб буго росдал къоялъул жакъасеб къоги, 19-абилеб июль моцӀалъул 2-абилеб бащалъи кколеб. Нилъер тарихалъул бицунеб буго Мачхадирица, кидалго бихьизабуна лъикӀаб гъункиги, бахӀарчилъиги, хӀалтӀуда гъорлъ цӀакъ кӀудиял хӀалтӀухъаби ругила мачхъал. Мачхадирица чанги хӀукуматалъе чӀезабуна ламадур, картошка, капуста. Гьедина нилъер букӀана гӀуцӀараб колхозги. Колхозалъул кӀудияб жигарчилъи бахъана нилъеца хӀукуматалъул рахъалъан хӀалтӀиялъе. Цо-цоял нилъер пачалихъалъул шагьаразда гӀумру гьабулел ругониги, нилъер росулъа ругелги специальный военный операциялда Украиналда гӀахьаллъи гьабуна, жакъа къоялъ гьабулелги руго, кинабниги 23 гӀолохъанчияс. Гьезда гьоркьор нилъер анлъго офицерги вуго, хутӀараб младший командный составалъул руго. Гьанчи гьедин СВО-ялда нилъер цо вас лъукъун вачӀана, чанго ругъунги щун. КӀиго вас гьенив ВатӀаналъе гӀоло рухӀги кьун нилъедаса ратӀалъана. Гьезул Манапов Гъази-МухӀаммад Муртазалиевич ва Кадиев Шагьрудин Дибиргаджиевич. Аллагьас гьезул мунагьалги чураги, нилъеда гьел бахӀарзал киданиги кӀочонги телароха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, къуватги кьеги, нахъе ккунги кидалго гьедин гъункун, щулалъун ва нилъер росдал тарих лъалелъун рукӀине. Сахлъиялдаги таги киналго, баркала рачӀаразеги. КӀалъазе рагӀи кьезе бокьун буго Хунзахъ районалъул глава администрациялъул заместитель Амир Алиев ТӀалхӀат Гамзатовичасе. Салам алейкум, Мачхадерил жамагӀат. Районалъул нухмалъулев НурмухӀаммадил рахъалъан, тӀубараб администрациялъул рахъалъан баркула нужеда жакъасеб мажлис. Биччанте гьаб мажлис букӀине рохалилаб, росдае пайдаяб, жамагӀаталъе пайдаяб. Гьале жакъа главасги бицана нужер 97-й, ну, почти 30 сон ун буго ахирисеб мажлис гьоролас нахъе. Дир хӀисабалда, хотя бы лъабго яги щуго соналда жани цо нухагӀаги жамагӀат данде гьайзе кӀванани, гьеб букӀин, гьеб батил кколдид кутакаб жо, щай унани, тӀоцес иргаялда жакъа щугоги анцӀгоги соналъ росулъе щвечӀей гӀадамал рачӀун гьадин мероприятиялде. Гьел тӀасаги кутака жо гъозул лъимал рачӀуна эхеде, лъала гӀагарлъи, цӀикӀкӀуна гьуинлъи жамагӀаталда гьоркьо. Кьезе бокьун буго дие баркала жакъа гьаб мажлис организоватор гӀолохъазе. Кьеги гьезие сахлъиги, къуватги, тӀаси-тӀаси сонацаги гьадин берцин мажлисалги гьайзе. Цоги нухги баркула киназего. МугӀрул тун авлахъазде рахъунел магӀарулал, магӀарул яхӀги махӀги гьарула цадахъ босе, магӀарул тӀамур-тӀагъур гьарула цадахъ босе, магӀарул ханжарачел борчараб цадахъ босе. Гьедин хъвалеб буго дуниялалъулго машгьурав шагӀир, нилъер районцояв Расул ХӀамзатовас. Нилъгун цадахъ росулъ гӀумру гьабулев гьечӀониги, кидал хӀажалъаниги нилъер росдае кумекалъе ватулев, Дагъистаналъул мустахӀикъав тохтур, нилъер росуцояв Гусен Магомедовичасе рагӀи кьолеб буго кӀалъазе. Хириял росуцоял, хириял гьалбал. Дир ригьалъул гӀадамазе гӀемерисеб ракӀалъ бакӀ ккола аралъ бачӀунелдаса. Гьелъие бокьилан гьабсагӀат загьир гьабизе дирго гьитӀинаб заманги, гьаб сверухъ бугеб тӀабигӀатги, росу-ракьги. Дун гьитӀинав чи вугеб мехалъ, гьаб бакӀалда кутакаб природа, тӀуфтул, махӀгун, гӀемераб нусго батӀияб хӀинчӀ, изул макъан. Жеги сунцаниги умумуца гьабун тараб гурого квер хъвачӀеб нухалги ракьалги. Жани гӀадамалги я гьечӀи удобрение рактун батӀияб, я гьечӀи тӀаде щвали химикатал, гьечӀелъул никаги вредный жал. Эбел-инсуца, умумуца кунеб букӀараб, гьез бекьулеб букӀараб жо кванали букӀана доб заманалъ бачӀунеб гӀелалъги. Цинги цӀа бакизе рак гурого букӀунароан, ток букӀинчӀо. Лъиданиги лъалароан, Америкалда гордухъа кӀанцӀарав чи кӀанцӀанила абун, ялъуни Индиялда цӀад бан бугил абун, лъиениги гьелъул ургъел букӀинчӀо. Хабар букӀунаан нилъерго, умумузулги бицунаан, гьитӀинал лъималазе воспитаниеги кьолаан, кӀудиял ракӀарун годекӀани хабарги бицунаан. Кутакаб цунцазул гьабулеб уважениеги букӀана. Цинги бихьинал гӀодор чӀараб бакӀалъ цесан чӀужугӀадан унароан. КӀудиял бугеб бакӀалде лъимер бачӀунароан. БукӀана гьединаб заман. БукӀинчӀо я транспорт, букӀана, номер не помню, ящила хъван букӀана машиналда хьилтӀа, цо грузовой машина букӀана колхозлъул. Гьединаб заман букӀанаха, цинги гьаниб гӀуразулги, гьез гьабуралъулги бицана глава администрация, дун гьелда тӀад чӀеларо. Гьеб нужеда гӀемер лъала гьеб. ЯхӀ бугел гӀадамал рукӀана, ругезеги руго. Гьадин, я хвел ккун щвани гурого, я гьадин талихӀаб рохел щвани гурого, цунцаде рихьулел гьечӀо, заман гьадин бачӀун бугелъулха. Росулъ ругездацин, росулъ ккараб жо лъалеб буго телевизоралсан, цинги телефоналъ кӀалъан лъалел руго. Баркала буго жакъа гьаб нилъ ракӀаризеги гъоб жо гьабура яхӀ бахъарал гӀолохъабазе. Гъоб, щиб жо гъолда орали, гъоб группа цӀалараб мехалъ бихьула ракӀалда бугеги жо досул гьасул. Цинги цунцалъ рекъон хӀалтӀун гӀолохъе, сахлъи, рохел. Цинги тавфикъ кьеги нилъее киназего гӀумру гьабизе. Баркала. МочӀохъ росдаде гьабураб кечӀ рикӀкӀине рагӀи кьолеб буго МочӀохъеб школалъул цӀалдохъан Мирзоева Шамай. Къабул гьайи. Маржаналъул гьур щварал гьал магӀарул росаби, гьезда гъолъ жавгьар гӀадаб дун гӀураб МочӀохъ росу, сверун мугӀруца къараб, багӀароялъ цӀунараб, байдаби тӀогьол цӀураб, берцинаб МочӀохъ росу, тӀинда кенчӀолел цӀваби, тӀад лъедолеб шагьри моцӀ, зодил къатӀра тӀинкӀараб, тӀокӀкӀараб мугӀрузул хӀор, тӀегьарал пихъил ахал, тӀавап гьабулел цӀумал, кьурабазул сиртазе ах бачунеб хехаб лъар. Каранда ракӀ чармилал гӀолохъабазул ватӀан, хӀатӀил боси тӀадагьал гьайбатал ясазул ракь, ЦӀикӀкӀаразул адабги, умумузул хӀурматги, ясбер гӀадин цӀунараб росу буго дир МочӀохъ. КӀалъазе рагӀи кьолеб буго Дагъистаналъул мустахӀикъай мугӀалим, жиндир гӀумрудул 52 соналъ МочӀохъ гьоркьохъеб школалда лъималазе лъай кьурай ва гьединго МочӀохъ тарихалда тӀад кӀудияб хӀалтӀи жинца гьабулеб бугей, нилъер росуцояй МухӀумаева Булул Пирбудагъуналъе. Росуцоял, тӀаде рачӀарал гьалбал. Баркула киназдаго жакъа росдал кӀудияб байрам. Дица битӀахъин бицани, гьаб росдал история хъвазе тӀаде босулелъул дида абуна, щай дуе гьаб хъванилан, гьаб хадуб гӀолеб гӀелалда нилъерго росуги, росдал тарихги, нилъерго гӀадамалги лъазе хъвана. Нилъер росдал тарих цӀакъго рикӀкӀаде унеб батана. Гьеб буго нилъер эра щвелалде 1700, 2000 соналъ цее нилъер гьанир гӀадамаца гӀумру гьабулеб букӀараб бакӀ батана. Лъабго археологический памятник буго нилъер росулъ. Цо Мазгарул гьоркьохъеб бек, кӀиабилеб гьеб бекалъул гӀадамазул хабал, лъабабилеб мах биунеб букӀараб древний гӀадал, гьелги лъабабго археологический памятник. Ункъабилеб тӀаде щвани, нилъер хӀорги буго природный памятник. Гьанже кисан лъалел айз бегьула, гьеб нилъер эра щвелалде 2000 соналъ цеени гӀадал рукӀаралъе. Гьенир ратарал артефактал кьуна археологазухъе, гъоз чӀезе гьавуна гьеб заман. Лъаларо гъол кисан рачӀара, кие арали, амма нилъер росдал тарих нахъеги унев вуго 16-абилеб векалде. Гьебги мухӀканаб жо буго, щайгурелъул Геничукьа Гадарбеков Мансурил рокъо букӀараб гӀараб тӀехьалда батана документ, ГӀободаса ШагӀбан къадица хъвараб. Гьениб хъван буго гьадаб балги, долда тӀад бижараб рохьги бугеб бакӀги нилъер росдае гӀехьелдерица кьолеб. Гьеб документ хъвараб сон гьечӀо, амма ХӀусеница дун кантӀизе гьавуна, гъо ШагӀбан къадил гьорахъ хвараб саназухъ балагьун, где-то средний босани, 16-абилеб векалъул ахир, 17-абилеб векалъул байбихьи. Гьеб заманалъ гьеб нилъее кьей гури, бал кьей гуриги, гьаниса гӀехьелдерил хъизанал къватӀир рахъине гьел рукӀанилги ун хъвараб жо батана. Гьеб ккола гьанже нилъер росдал где-то 500 гӀанси сон. ГӀемерал гӀакъуба бихьун буго нилъер росдада, чанго нухалъ биххун буго. Цинги квеш, захӀматал санал дандчӀван руго. Гьезул Чачаналда букӀараб гӀумруги, гъваса магӀарухъе рачӀараб рахъалъ гьаниб букӀараб гӀумруги цӀакъ кутакал цебе чӀола дида, цӀакъ захӀматго гьолей йикӀан магӀишат гӀадамаца жанир рукӀине рукъ, чачаназе щвана нилъеца цӀунарал лъикӀаб минабиги кинабго магӀишатги, нилъ тӀад руссана чӀунтараб росулъе. ЦӀидасан байбихьизе ккана гӀумру гьаизе. Цогиги дир берда цебесан лъугьана гьаб хӀорги. ГӀемерал жо бихьана гьелдаса нахъеги. Гьанже дица гьарула, айчӀого гӀоларо. Дие гьаб история хъвалелъул гӀемер чагӀаца кумек гьавуна. Цебего 70-абилел соналъего дицаго бакӀарараб материалги букӀана, гьелда тӀаде гӀемер чагӀаца кумек гьавуна, суратаздалъунги, биценадалъунги, баркалла дир рахъалъан эзие киназего. Амма цоги айзе бокьун буго, кинабго хъван гъоба бажарунаро, цо событиялда хурхара, цо лъугьа-бахъиназда гӀоло. Гьагъадин чагӀаз хурхар жо гуро руго, кинабниги жив-жив чиясул хӀакъалъулъ хъвани бажарунаро. Нужерго гьениб гьоркьоб лъезе бокьараб жо батани, жеги тӀехь къватӀибе бахъун гьечӀо, бицине рачӀине бегьула дида устӀой. Дица гьоркьобе босила. Гьанже нахъеги дица гьарула нилъер МочӀохъ росдае, гӀемерал веказул, азар-азар соназул халат гӀумру росдаеги, чорхолъ ритӀараб халатаб лъикӀаб гӀумру нилъер росдал гӀадамазеги. Баркалла. КӀалъазе рагӀи кьезе бокьун буго 92 сонил гӀумруялде жив вахарав, МочӀохъ росдада хурхарал гӀемерал лъугьа-бахъиназда жинца гӀахьаллъи гьабурав ва гьел рихьарав, МочӀохъ росдал хара Чупалаев Байсула Магомедовичасе. Киназго хъат кьабе. Ассаламу гӀалайкум, мацӀкъадарал жамагӀат ва тӀаде рачӀарал гьалбал. Баркула нужеда нижер МочӀохъ росдал къоги, ниж кӀодо гьарун рачӀарал нужееги кӀудияб баркала. Гьанже гьаниб росдал гӀемераб жо бицана, кӀияб абизегӀан дица батӀаго повторить гьабизе ккеларо. Нилъ гочине гьаруна 44-леб соналъул март моцӀалда. Гьеб гочуни къоги букӀана накӀкӀалъура квачараб, даже дамакъа щеноли. Бокьун гочинунилан абула, бокьичӀо. Гъодилаго. Росулъа рахъине бокьуларого, хӀалица къватӀиве гьуна росулъа. Жакъа бакъанил гӀужалда гьаб росулъ кьизе течӀого, ГьамищтӀи росдал гьагъаб казарма бугеб байдамалда сордо базе гьагъаб къватӀир лъугьине гьаруна. Гьеб бакӀалдаги радалал тӀаде рахъиналде, тӀаде гӀазуги бан, рагъ-рашарахъалъ гьорой гӀазу бачӀараб куц жакъа дидагоцин лъала. Ниж гьитӀинал лъимал гочинаруна казармаялда жани кӀудиял лъугӀизегӀан. КӀиго хозяйствоялда гьоркьо кьун букӀана уцазул гьоко. ГьитӀиналги рекӀа, кӀудиял рекӀа, рукъалъул къайлъи, бокьазе бициха, щиб жо босизе кколеб кӀиго хозяйствоялъ гьакеда тӀад. Кинабго магӀишатги, кинабго рукъалъул къайги рас гьечӀого гьаб бакӀалдаго тун гочинаризе ккана. Гьанже гьенисан ниж Гьамищдаса рахъун ин лъала дида, гъоркьа Инхо гӀурул рагӀалда сордо бана. Васаб гочун гьединго гочана, кӀи гӀоржу дайлан кӀиго гӀоржу балеб бакӀалде Гузнасан нухалъ. Васан цо ХӀажи ккола тӀилунде рещана, дасан Буйнакскалде щвана, ункъайил къвалъи що бугарали. Гьениги къалъудаса гьадаб бакъандал гӀадин товарный поездги бачӀун, гьагъаб грузовой поездалда вагоналда жанир рахинуна росу. Чвах-махъа нуцӀиги къан лъуна Хасавюрталде. Хасавюрталдаги гъоркьеги рахъун гьагъа рукӀаго, гӀизама къвабана росаб бугеб балагьизе унгурого душевичӀо, гьениги лъелго рахъана. Гьеб кинабго захӀмалъги бихьун, кинабго гьабизеги гьабун, нахъ руссана нилъер росу. РуссинчӀого рес букӀинчӀо, букӀана квеша лъин гьекъезе хьуцӀилъин гуро гьечӀеб. ГӀемер чи унтана, бакъул унти ккун хвана. Жакъа къоялда жани дун ва дир эбел кӀигониги моцӀалъ гьеб сородизан унти лъала. Эбелалъ гьарана, жий хвелалде нахъе ячина. Гьедин ниж Чачанаса 46-лъи соналъ нахъеги гочана. Жакъа магӀарухъе гочинаризе цин росулъе риччалила, цин авлахъалда мина разе кколилан гӀемерал гӀакъуба кьуна эхеде гочиналдеги. Кин бугониги мачхадерица бищана МочӀохъ росу. Дамакъа чагӀи къватӀир хутӀана, хабалъичӀеб щиха возаги гьабили. Гьедин гочун гӀунцӀана росу. Росу, нужецаго хал гьабе, унтарал рукӀана, щокъал рукӀана, боцӀи букӀана, гьанз букӀана, гъобги рехулей, машиналъ рехулеб гурелъала лъелго хьвадур рещтӀана. БитӀун гьадинаб заманаялда гурого, росулъ квалквазе рес щвечӀо. Байбихьана жодорго рукӀарал минабада хъоршал чагӀида хасалуялде жаниб чӀезе къоял. Гьединлъидал, гӀолохъаби, дица гӀемер бицинаро, амма росдаца цунцалъ гъункун, жиб-жиб чиясе лъидаго абичӀого, жамагӀатго бахъун хӀарщ чӀвалаан, жамагӀатго гуябан, кинабго хӀалтӀи гьабулаан, цунцалъ гъункараб росу букӀана. Дир гьари буго, гӀун бачӀунеб гӀелалдаги гьединго гъункун, цунцалъ рекъон магӀишат гьабе. Жакъа гьаб бицине ккеларо, нилъецаго бецаниги, чияцаги бецичӀо теларо, гьаб природаги тун, нилъ гочинеялъе гӀиллан дида лъачӀоха. Дица толев вугоялда гӀемер бицун гьабизе гьечӀо, нужее баркала, гӀолохъаби. МочӀохъ хӀоралде гьабураб кечӀ рикӀкӀине рагӀи кьолеб буго МочӀохъ гьоркьохъеб школалъул микьабилеб классалъул цӀалдохъан Нурмагомедова Саидае. ХъахӀилал мугӀрузул огъохъа тиниб, лъица мун цӀинкӀараб, жавгьарул магӀу? ТӀогьол ресеналъул расалъунибе кисан мун бортараб, зобалъул кесек? МугӀрул хъахӀал тӀогьаз тӀагърал чуризе кинаб хӀалкӀвалъиялъ хӀикмат ургъараб? ХӀух бан къаси сардаз цӀвабзаца гьекъезе гьаб дур тӀокӀиналда тӀад ургъараб щиб? Ургъун хӀал кколареб берцинлъиялда хӀинкъилеб батила хъвазе дир гӀасру, хъублъараб гьавадул бицунеб мехалъ, дир мугӀрузда цебе нечела дуниял. Дун эхетун вуго хӀорил рагӀалда, масакӀ басандула гьуридал сасгун, сихӀ къотӀиялъ вуго къвалакье вачун, суалаца вуго кверде восулев. Цеве вахъине рагӀи кьолеб буго Дагъистаналъул пачалихъалъул халкъияб гӀуцӀиялъул Хунзахъ районалда вугев цевехъан Казбеков ЮшагӀ Идрисовичасе. Ассаламу гӀалайкум, мачӀхъадерил жамагӀат. Баркула нужеда нужер росдал къо. Кутакалда лъикӀаб мажлис буго. КъватӀи-къватӀи шагьаралда ругелги рачӀун цоцазда рихьулеб, цолъиялде, гъункиялде ахӀулеб мажлис ккола гьаб. Бищун цебе баркала кьела гьаб мажлис гӀуцӀизе квербакъала бищун цебе главагиха, гьалдаго хадув молодёжный представитель ТӀалхӀатие, ТӀагиндибирие, гьединго гьезда сверухъ чӀарал, цингиги яхӀ бахъарал гӀолохъабазеги. Цо чияс гьабулеб хӀалтӀи букӀунарелъул, гьаб командный хӀалтӀи буго, киназего буго кӀудияб баркала. Нахъе-нахъе ккун гьадин данделъизе сахлъиял таги нилъ. Баркала. КӀалъазе вахъине рагӀи кьолеб буго МочӀохъ росдал халкъиял хӀалтӀабазул цевехъан, хӀаракатчи Чупанилаев МухӀаммад Давудовичасе. Ассаламу гӀалайкум, дир хирияб мачӀхъадерил жамагӀат ва гьединго тӀаде рачӀарал гьалбал. Кутакалда рохарал жакъа нилъ гьаб бакӀалда эхеса рачӀун, эхеса рихьун, росабалъа, районалдаса гьалбал гьаб нижер росдал къо гьабизе, нижергун рохел цадахъ гӀахьал гьабизе рачӀаралъухъ. Гьанже бищун тӀоцебе бицине бокьун буго цо гьаниб бугеб программалъулги, аз дагьа кӀочон танал бицине, дунги простой чи гуро, оргкомитеталъул чи вуго. Гьаниб буго гьабсагӀат мажлис, дагьаб нахъа букӀине буго мавлид, цинги какалги ран, къаде какалги ран, руго открытиял духовный объектазул. Нилъер буго ункъо объект, гьаб кӀиго соналъ жанир ралел рукӀарал, жакъа къоялда рагӀалде щварал. Гьеб буго ХӀорил рагӀалда бугеб как балеб рукъ, мадраса, цинги тазияталъул цо часть рагьараб цӀияб, имамасул рукъ цӀияб бараб. Гьелдаса хадуб букӀине буго спортивный состязаниял, запись буго 14:30 батилин кколдогъаб, цинги бег, метание диска иш буги, гири иш бугени спортивный состязаниял. 13:00 обед, жакъа гьаб бакӀалда жани, ругищина мачӀхъадерил заведениязул нуцӀби нужее рагьун руго, киридахъ садакъаде чӀобого. Гьаниб бугищина жоги хӀалтӀизе буго нужее за счёт заведения. Гьанже бокьун буго гьоркьоб течӀого рехсезе, гьаб нижер День села буго 30 соналъ тӀасан такрарлъулеб бугеб. 1997-абилеб соналъги гьаб гьабун букӀана гӀатӀидго, ниж рукӀана гӀолохъаби, нижее гьабун кьун букӀана. Гьанжесалалъ нижетӀеги ккана гьаб гьадин гӀуцӀизе, гьалъул бищун кӀудияв инициатор ккола нижеда гьаб ракӀалде щвезабурав чи, нилъер росулъа къватӀив чӀарав Юсупов Расул МухӀаммадович. Гьев щив кколел абунани, гьев ккола гьав росулъа чи, меценант, спонсор, гьаб росдал гьабулеб хӀалтӀиялда гъорлъ жиндир цӀадирабазда цӀакъ кӀудияб цӀайи бугев чи. Гьаб расалъги гьес ракӀалде щвезабураб жо буго гьаб, живго вачӀун бажаринчӀо, гьев нилъеда киназдаго лъала цо дагьаб цевегӀан ДТП-ялде ккун вукӀана, дун жакъа радалги гьевгун лично кӀалъана, больницалдаса вугила, салам бицилин жеги росдада вачӀун бажаринчӀил абуна. Гьанже бокьун буго бицине нилъерго росулъ бугеб «Народная сила Мочохъ»ял абураб благотворительный къокъаялъул. Гьелда гъорлъ руго нилъер 127 чи, тӀаде рачӀине бокьаразе нуцӀби рагьунги руго. Гьеб къокъа гӀуцӀана нилъеца кӀиго-лъабго сон батила цебеккун. 20 соналъ цебего гӀуцӀизе кколеб букӀун буго. Гьеб кӀиго соналда жаниб традициялда рузман къоялъ, бокьарас бокьараб мехалъ, рехулеб букӀана гӀарац садакъаде. Гьеб садакъаде кьураб гӀарацалъ нилъеца лъабго соналда жаниб гьабуна 4 миллионги бащадалдеги хӀалтӀи. Гьелъул хӀасил буго жакъа агъа нилъеца рагьулел руго духовный объектал. РехсечӀого гӀоларо, гьеб гьабулеб мехалъ нилъее кумек щвана къватӀисанги. Меценатал, спонсорал, дица гьел гӀадамал озвучить гьарила гьабсагӀат, эзие благодарственный письмабиги хӀадурун рукӀана, квеш ккараб жо буго, эзул цохӀониги гьанив вачӀун гьечӀо, къватӀиса гӀадамал. РачӀаразе гьаниго кьела, рачӀинчӀазе дица тӀаде босула передавать гьавизе. ГьабсагӀаталъ рехселаха гьединазасан цоял. ХӀамзат из Тлоха. Гьаз фамилиябиги, отчествобиги, цӀаралги мухӀканго рицинчӀо, садакъа Аллагьасдаги жододаги гьоркьоб бугеб жо бугил абун. Лъазе бокьаразда гьав лъала. ГӀурухъ заправкалда хӀалтӀулев вуго ХӀамзат. Гьав чияс жиндирго рахъалдасанги гьабуна росдае кумек. Гьав сабаблъун щвана нилъехъе мадраса къачӀалеб мехалъ основной финансовый нагрузка босарал Лъибищуса ХӀамзатги, гьесул представитель Зубаирги, Сириялъ абун букӀуна телефоналъул цӀар, мухӀканго лъаларо. Гьаб битӀизе буго кьохъе цо. Гьале гьав чи вуго гьес цӀехарав чи, Зубаир, Лъибищу, Ахвахский район. Гьав чияс гьанивеги вачӀун щиб къварагӀун бугеб, кин къварагӀун бугеб, кинабго жоги хӀисабалде босун, основной финансовый рахъ тӀаса босана. Къабулаб батаги азулги. Гьале живго ХӀамзат из Ахвахского района, Лъибищу, гьав чи Дагъистаналда тӀад цӀар рагӀарав чи вуго, 30-гониги машкӀид жинца барав, Ленинградалда, Питералда дова жиндирго фирмаги бугев, нилъер гӀолохъабицин рукӀана асухъ хӀалтӀулел машинабазда. Гьав чи бицун, рехсон нилъехъа бажарулев чи гьечӀо, кутакалда сахаватав чи вуго, къабулаб батаги. Гьале нилъее хӀорил рагӀалда бугеб как балеб рукъалъе кьучӀ лъурав, нилъеда щиваницинги лъаларев вукӀарав АхӀмад Гъодобериса Болъихъ чӀарав. ХӀежалда вукӀахъего гьав чияс Харакиса ГӀумар-хӀажиясухъе кьун, нилъер главасухъе битӀун бачӀана финансовый средстваби начала лъезе. Лъуна начала, лъугӀана доле. Къабулаб батаги. Гьале нилъер бищун кӀудияб росдал меценат, нилъерго чи Юсупов Расул Магомедович. Къабулаб батаги, ас гьабунщинаб жо рехсон хӀал кӀоларо, гьаб нилъеца бухӀулеб бугеб районалда бугеб тӀабигӀияб газ, жеги киса-киса гьечӀеб, нилъее рахӀат кьураб газ росулъе бачарав чи. Торговый дом «Киргу», мебель босизе азухъе ине ккела, вачӀинчӀо азул представитель, гьаб жоцин хъвагел абун, гьоркьоса вахъичӀо хъван тана. ХӀорил рагӀалда как балеб рукъалъе жодоца цо вклад вносить гьабуна. Къабулаб батаги. Гьаб благодарственный письмо буго жамагӀату селения Харахи. Гьал гӀадамаца нилъер гьабулеб жоялда кидаго кверги чӀвана, нилъер лъим бачунеб бакӀалда гъорлъ гӀахьаллъи гьабуна, нилъер как балеб рукъалъе хӀорил рагӀалда гӀахьаллъи гьабуна, нилъецаги гьазие гӀоротӀи гъоркьехун ругезе лъимал рачине рес кьун буго. Щай жакъа гьадигӀан гӀатӀидаб дуниялалъ рокъов цоцазе мунпагӀат гьабизе ккола. Гьале Харахи росдал жамагӀаталъе гьазул представитель вуго гьанив, гьасухъе кье гьаб жо, цониги босичӀо нилъерав. Гьале бакӀалда МахӀач. Гьаб буго МочӀохъ росдал жамагӀаталъул рахъалъан. От сельского жамаата селения Мочохъ за оказанную благотворительную помощь, значительный вклад в строительстве духовных объектов селения Мочохъ. Искренне вам процветания, успехов, здоровья, благополучия. Харахи. Гьанже гьаниб цо цӀарги хъвачӀого цо запасалъе тун букӀараб гьаб грамота, гьаб благодарственный кагъат дица хӀукму гьабуна, лъидани гьикъичӀо, нужеца гӀайиб гьабуге. Заслуженный врач Республики Дагестан Магомедов Гусей Магомедович. Нилъее унтараб мехалъ тохтурги къваригӀуна. Нилъер росдал гӀадамазде киназего, нилъер буго народный силалда плюс 100, плюс 200 хъвараб. Бищун кӀудияб баркала буго тӀоцебе мачӀхъадерил гӀадамазе, щайил абуни, жамагӀаталъул газа кьурдаги рекӀуна. 100-ялда 100-ги лъун, 200-ялда 200-ги лъун, 4 миллионалъе хӀалтӀи абун нилъеца лъабго сонал жани. Гьабги кьолеб буго нилъеца ХӀусение. Гьанже щибха бицинеб, дирго рахъалъа гьарул нужее. БацӀцӀадаб иманги, ракӀазе сабруги, баракатаб гӀумруги, чорхое сахлъиги. Баркала. Бокьун буго рагӀи кьезе Харахьи росдал халкъиял хӀалтӀабазул цевехъан, хӀаракатчи Зубайров МахӀачи. ГьабсагӀат грамотаги щвана гьесие, бугониги цо гьитӀинаб кӀалъай гьабизе гьари буго тӀаде вачӀайилан абун. Салам гӀалайкум, мачӀхъалдерил жамагӀат, дагь кватӀана гӀайгьуги. Дица баркула Херехьдерил жамагӀаталъул рахъалдасан МачӀхъалдерида жакъасеб рохалилаб гьаб тадбир, нахъе-нахъеги рохалида таги. Кид цӀалун букӀаран ракӀалда гьечӀо, цӀалун букӀана Шамил имам, нилъее баракат щвеяв, гьесул заманалъ МавчӀохъ букӀанила боялъе порох гьабулеб. Гьединго нижер росулъ чӀахӀиял чагӀаца гӀемер бицуна, гьаниб нужер Бугъадайила олеб бакӀалда ферма букӀиналъул Херехьдерил ва гьениса хер магьаца Харахьи баччиялъул. Ай, Херехьдерилги МачӀхъалдерилги ахъадаса тӀарадего цоцазе бухьен букӀин бихьизе гьабула гьел хӀужабаца. Гьединго баккун букӀаго баркала кьезе бокьун буго, МухӀаммадица рехсолев вукӀана гъобха. Нижер росдал Херехьдерил лъел бугеб къварилъиялъул захӀмалъиги бичӀчӀун, МачӀхъалдерица нижее гьабуна кӀудияб кумек, кьуна лъим бачине кӀигониги ицц, биччана жедерго нужерго ракьалдасан гьеб бухъизе магъилъан. Ну, нижецаги бажарараб кумек гьабунаха, нужер росулъ гьарулел хӀалтӀабазе, гьебго лъеда хурхун букӀаниги, гьебго исламияб иш цебетӀеялъе букӀаниги. Аллагьас баракат лъеги МачӀхъалдерилги Херехьдерилги жамагӀаталда, къварагӀараб мехалъ цоцазе кумекалъе ратулел. Баркала. МахӀач, кӀудияб баркала, Аллагь разилъаги. КӀалъазе рагӀи кьолеб буго Хунзахъ районалъул динияб гӀуцӀиялъул представитель ва гьединго отдел просвещениялъул мустахӀикъав хӀалтӀухъан, нилъер район цояв МухӀаммад ГӀабдулхаликъовасе. Къабул гьаве. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. ХӀурматияб жамагӀат, баркула киназдаго ракӀ-ракӀалъаб МачӀхъадерида МочӀохъ росдал къо. Гьаб МочӀохъ росу МачӀхъадери ватӀан букӀинарищха? ВатӀан абулеб рагӀи, гьеб буго кӀудияб рагӀи, щивасул рекӀелъ хасаб бутӀа жинца кколебха. Гьеб бакӀалде рокьиги букӀунеб, гьеб бакӀалдасан къватӀив вачӀунев чиясдехун хурхен-бухьенги букӀунеб, къватӀив гьев вихьанани рохелги букӀунеб, гьев чиясде божилъиги букӀунеб. Гьелда гьелъул сифаталги лъугӀуларебха. Гьанже ВатӀаналъул бицунаго, ВатӀаналдехун вуссун, гьижра гьабун унаго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасги абулеб буго Маккаялдехун вуссун: «Я Макка, мун дие цӀакъ хирияб бокьулеб ракь буго, Аллагьасул нухда дин гьабизе щунгутӀиялъ, къватӀиве ине ккунгутӀи гурого дун инароан, рес рекъанани нахъги вуссинайилан», абун. Нилъер, нилъ ругеб ВатӀаналдехун нилъеца цӀунизе кколеб налъи букӀуна, хӀакъал рукӀуна. Бокьараб росдал жамагӀаталъул гӀуцӀи букӀуна. Росу лъикӀлъула хъизан лъикӀлъиялдалъун, хъизан лъикӀлъула хъизаналда жанир ругел гӀадамал лъикӀлъиялдалъун. ГӀумар ибну ГӀабдул-ГӀазизил абун вукӀана, ритӀухъав халифа, гьас тарав шагьаралъул цо бетӀерас хъван бачӀунеб буго гьасухъе кагъат: «Я ГӀумар ибну ГӀабдул-ГӀазиз, я амирул муъминин, нижер гьаб шагьар чӀунтун буго. Гьаб шагьар чӀаго гьабизе, бахъун чӀезабизе къваригӀарал сурсатал, дуниялалъул боцӀуде хӀажат бугойилан», абунха. ГӀумар ибн ГӀабдул-ГӀазизица данде балагьизабулеб буго досухъе кагъат. Шагьаралги росабиги гӀуцӀуларо гӀарцудалъун. Гьеб гӀуцӀула гӀадлуялдалъунилан абун. Гьаб кагъат щварабго дуца шагьар гӀуцӀизе, бахъун чӀезабизе, эхетизабизе байбихье гӀадлуялдалъунилан абун. Дурго шагьаралда гӀадлу чӀезабе. Нилъеда бокьарасда лъала, цо чиясухъе дуниялалъул боцӀи, гӀарац кодобе щванани, гӀадлу гьечӀонани долъул лъугьунеб жо. Жакъа гьанир цере кӀалъараз бицунаго, нилъеда бичӀчӀана гьаб росулъ бугеб гӀадлуялъ берцинго эхетарал объектазулха. Аллагьас баракат лъеги, жамагӀаталдаги пайда босизе тавфикъ кьеги. Гьанже доб Китай, Китай цӀунизе сверун бачӀищха киназдаго лъалеб Великая Китайская стена. Гьадаб къедалда хъвачӀого лъабго нухалъ бахъана Китай. Кинан? доб къедалъул рагьу каваби воротабазда кӀалтӀа тарал гӀадамазе гӀарацги кьунха. Гьагъадинаб жо букӀуна нилъер ватӀаналда жанив, нилъеца гӀадлу гьечӀеб жо гьабулеб мехалъ. Нилъее ватӀан кидаго цебе букӀине ккола. ВатӀаналда хъвараб жо нилъер рекӀеда унтизе ккола. Гьеб ватӀаналдехун кидаго рокьи букӀине ккола. Гьанже дие гьаризе бокьун буго киназего гьаниб гӀахьаллъаразе талихӀ, нужеегоги нужер лъимал-хъизан агьлуялъеги. Гьеб талихӀ буго нилъ киналго хадуб лъугьун букӀунеб жо. ГӀурусалъ абуни счастье абилаха долда, гурищха? Кинасего къварин буго счастье, талихӀ букӀине. Гьелъие гӀолон буго нилъеца дуниялалда гьабулебщинаб жоги, жиндие бокьараб жоги. ТалихӀ щиб жоха кколеб? ТалихӀ абула инсанасул рекӀелъ букӀунеб рахӀаталда. Гьадаб рахӀат сундалъун щолеб хал гьабизе ккола нилъеца. ТӀоцебе цояс борцине бегьула гьаб рахӀат, рекӀелъ букӀунеб талихӀ дуниялалда хурхараб жолъун. Амма нилъеда мисалал ратула дуниялалда бищунго бечедал гӀадамазги, бищун гӀемерал дуниялалъул боцӀи щварал гӀадамазги жалго жодоцаго чӀван хварабги, гьединан дуниял таралги. Гьелдасан бичӀчӀула нилъеда гьеб жо талихӀ кколареблъи. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب». صدق الله العظيم. Нужеца Аллагь рехсеялда тӀадчӀей гьабе. Кинаб Аллагь рехсей? Жинца ракӀал гӀодоре риччазарулеб, нужер ракӀазе рахӀат кьолеб. Гьагъа буго нилъер рекӀее рахӀат щолеб бакӀ. Авлахъалда вехь вугонаниги цо палаткаялда жанив, рекӀее рахӀат бугеялдаса нахъе гьадав чи алжаналъув гӀадин вукӀуна. КӀудияб хъалаялъув вугонаниги, кигӀан бечедав вугонаниги чи, гьадав чиясе рекӀее рахӀат гьечӀони гьагъав жужахӀалъув гӀадин вукӀуна. Аллагьас нилъее киназего рекӀее рахӀат кьеги, лъикӀаб гурого рагӀизе хъван батугеги, росу-жамагӀат гъункизабеги, цолъизабеги, рохун тайги, والحمد لله رب العالمين. КӀалъазе рагӀи кьолеб буго МочӀохъ росдал имам ХӀажиев Магомедовичасе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал, гӀолохъаби ва тӀад рачӀарал гьалбал. Аллагьас нилъер киназулго гьабураб гӀамалги къабул гьабеги. Гьабизе нахъе-нахъе тавфикъги кьеги. Гьаб заман буго кутакалда цоцазда гьоркьо рокьи-хинлъиги тӀагӀараб, цоцазул адабалги тараб заман. Гьелъ дие бокьун буго цо дагь бусурбабаз цоцазул цӀунизе кколел хӀукъукъалги ва адабазулги бицизе. Бусурбаби цолъун, цоцазда гъункун, вацлъиялда, гьуинлъиялда, адабалда, хӀурматалда рукӀин исламалъул бищун кӀудиял аслабазул цояблъун ккола. Гьедин бусурбаби рукӀани, гьел лъидасаго къуватал, лъидасаго тӀадегӀанал рукӀуна. Гьедин рукӀунел бусурбаби дуниялалда талихӀаллъунги рукӀуна, рохалилаллъунги рукӀуна. Ахираталда гьезие алжаналъул тӀадегӀанал даражабиги щола, ТӀадегӀанав Аллагьасул гӀазза ва жалла разилъиги щола. Амма бусурбаби рикь-рикьун, цоцалъ цоял-цоял какун, гъибат-бугьтаналда, тушманлъиялда гьабун рукӀани, гьел дуниялалдаги басралъула, ахираталъул гӀазаб-гӀакъубаги гьезие букӀуна. Вацлъи цӀуниялда бусурбаби рукӀине ккани, гьез цоцазул гьоркьор рукӀунел хӀукъукъал цӀунизе ккола. ХӀатта нилъеда данде вугес, нилъеда аскӀор гьел хӀукъукъал цӀуничӀониги, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола гьесда аскӀор гьел хӀукъукъал цӀунизе. ЛъикӀлъиялда данде лъикӀлъи гьабурав инсанасул талихӀги букӀуна, квешлъиялда данде квешлъи гьабурасул талихӀги къола. Гьениб гьоркьор рехсела, нилъее бокьарабщинаб жо гьезиеги бокьине, нилъее рихарабщинаб жоги гьезие рихине, рихиги. Гьеб мехалъ рукӀуна нилъ иман камилаллъун. КӀиябилеб, черхалъ, квералъ, мацӀалъ кинаб гӀаги заралияб жо гьезие гьабичӀого тей. Гьеб мехалъ рукӀуна гьев унго-унгояв бусурманчи. Лъабабилеб буго бусурбабазда гьоркьор чӀухӀи гьечӀев, гӀодов вичарав гӀадатияв чилъун вукӀин. Ункъабилеб буго, кигӀан гӀасиял ругониги, цогидал бусурбаби жидедаса гьел цӀакъал рихьи. Щуабилеб буго гьезда нахъасан мацӀ гьабунгутӀи, мацӀ гьабулезухъ гӀенеккунгутӀи. Лъабго къоялдасан тӀадехун бусурманчигун барщун вукӀингутӀи. ЛъикӀав квешав ватӀа гьавичӀого, жинда бажарараб куцалъ бусурбабазе боцӀудалъунги, квералдалъунги, мацӀалдалъунги кумек гьаби. Гьезулгун берцинаб тӀабигӀат хӀалтӀизаби, кӀудиязул хӀурмат гьаби, гӀисиназда гурхӀел гьаби, гьездахун гурхӀаравлъун, гьумер разиявлъун вукӀин. Данде чӀварав мехалъ салам кьей, кверал рачи, гьезие къотӀи гьабураб жо тӀубазе гьаби. Гьел мекъаб нухдаса унел рихьани, гьел битӀараб нухда тӀуритӀи. ТӀадегӀанав Аллагьас жиндир хирияб Къуръаналда жани абуна: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون». صدق الله العظيم. Киналго муъминзаби цоцазе вацал руго. Гьедин бугелъул, нужеца нужер кӀиго вацасда гьоркьоб рекъел гьабе. Нуж Аллагьасдаса хӀинкъа, гьесул гӀазабалдаса хӀинкъун Аллагьасда гӀасилъуге. Гьедин нуж хьвадани, нужеда Аллагьасул гурхӀел букӀина. Хирияв, Аллагь разилъаяв имам Бухарияс рицала хӀадисалда абулеб буго, Аллагьасул салат-салам лъаяв аварагас абуна: «Бусурманчи бусурманчиясул вац вуго, жинца гьесие зулму гьабуларо ва цогидас гьесие зулму гьабизеги биччаларо». ТӀадегӀанав Аллагьас, жалла жалалугьу, нилъер ракӀазулъ гурхӀел-рахӀму лъеги ва нилъер ракӀал иманалъул тамах гьареги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Цоги нухалъ ассаламу гӀалайкум, гьаниб цо гьоркьоб хутӀула цо-цо жо бицинчӀого, кваранаб рахъалъ нилъеда бихьулеб бакӀалда чӀван бугеб сурат, жиндир заманалъул цӀар рагӀарав кӀудияв гӀалимчи Къадил МухӀума. Гьесулъе вахарав чи сверухълъиялда вукӀинчӀила абулеб. Жиндир заманалъул МочӀохъ росулъа вукӀарав бищун цӀар рагӀарав чи. КвегӀаб рахъалъ нилъеда вихьулеб мунагьал чурав Исраил ГъайрбегӀ, гьазул кӀиязулго баракат щвеги нилъееги. Гьавги вуго гӀарабист, гӀараб мацӀалъ нилъеца магӀарул мацӀалдаса лъикӀ жиндир заманалъ гьабулеб бицун юкъар чи. Гьанже мавлид ахӀизе цере рахъунел руго МочӀохъ росдал мавлид ахӀулеб группа. لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دائما абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Бисмиллагь цебе бахъун, хъвазин дагьал рагӀаби, Расуласде хӀажатаб хӀал ккезегӀан цӀализе. ХӀабибуллагь вокьарас данде руссун ахӀизе, эсул хӀакъикъат бицун цо дагьав гарганизе. Баркат кӀудияв ТӀагьа, тӀолгояз рехсолелъул, тӀоцебе Аллагьасе рецц гьабизе рекъола. РахӀматалъул авараг вокьун мавлид ахӀулез, эсде салат битӀиги суннатабилан буго. АлхӀамдулиллагь, шукру, щибаб рецц дуе, Аллагь, гьаб эркенаб гӀумругун гӀатӀидаб ризкъи кьурав, гӀакълуги кьун, лъайги кьун, лъикӀаб квешаб бижарав, киниги батӀулалда тӀад рекъей жиндир гьечӀев, гьелда хадуб салават Расуласул заталде, зоб-ракьалъул тӀабигӀат тӀубан жиндие мукӀурав, тӀолго гӀалам хӀайранав, хӀурул гӀинал урхъарав, аварагзабацаги василатлъун гьавурав, хирал малаикзабаз икрам жиндие гьабурав, исламияб диналде данде нилъ ракӀарарав, данделъун салат битӀун, ТӀагьа кӀодо гьавизин, гьесул баракатги щун, шафагӀаталъ росизе. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан. Нилъер хирияв авараг, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, гьесул цо дагьаб-макъабго, гьесул хӀакъалъулъ цо дагьаб нилъеца манакъибал рицизе ният буго. Гьев хирияв аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, хӀалимлъи кинаб букӀараб? Чан чияс гьев чӀвазеян къасд гьабураб мехалъ, ахирги гьесул ихтияралда гъоркье ккун, гьев тӀасаги лъугьун, гьес гӀадамал риччан толаан. Гьев хирияв аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, ракӀалъул гӀатӀилъи кинаб букӀараб? Гьесда аскӀов вачӀаравщинав асхӀабасда ракӀалде кколаан, жиндаса хирияв чи ватилароан гьесие, щивав асхӀабасул тӀалабги агъазги гьабулаан гьес. Гьев хирияв аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, кьураб рагӀи квей кинаб букӀараб? Цогияс полнаб бакӀалда балагьун чӀезегӀан гьабураб къотӀи сабаблъун лъабго къоялъ гьев гьенив чӀана гьев чиясухъ балагьун. Гьев хирияв аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, бахӀарчилъи кинаб букӀараб? Рагъул квер бокьарал, къварилъи цӀикӀкӀарал гӀужазулъ бищун бахӀарчал асхӀабзабигицин гьесда нахъе кӀанцӀулел рукӀана. Гьевин абуни, рагъул квер бокьараб майданалда вараниялдаги тӀад рекӀун тушманасде тӀаде унев вукӀана. Гьев хирияв аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, битӀараб бицӀи кинаб букӀараб? Гьесул гӀумруялда жаниб кидаго лъидаго рагӀичӀо гьес бицараб цониги гьереси. ХӀатта авараглъи, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, кьун хадуса цо-цо мушрикиназ абизе лъугьараб мехалъ, гьес жив авараг, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, вугойилан бицунеб жо гьереси бугилан. Цогидал мушрикинал данде рахъулаана, 40 соналъ бицинчӀеб гьереси гьез гьанже бицине рес кин бугебан абун. Гьев хирияв аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, нечай кинаб букӀараб? Гьесда нечиялъул кутакалъ чияр гӀайибазде балагьизе кӀолароан, чияда бадибе рихараб жоги абун гьев кӀалъалароан, ничаб чорокаб рагӀи гьесул кӀалдиса киданиги рагӀичӀо. Гьев хирияв аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, чӀухӀи гьечӀолъи кинаб букӀараб? Нухда данде вачӀарал мискинчагӀаз букӀа къорол чӀужугӀаданал букӀа жиндир хӀажат бицанаго, гьезухъ гӀенеккун нух бакьулъ гьев сагӀатаца гьецин вахъун чӀолаан. Гьев хирияв аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, гурхӀел кинаб букӀараб? Къуръаналъго гьесие сипат гьабуна, муъминзабазда кутакалда гурхӀилев абун, гьес абулаан, ракьалда ругезда нуж гурхӀа, нужедаги зодор ругел гурхӀилилан. Кого Аллах велёл призывать к исламу первым? Аллах ниспослал пророку, саллаллаху тагӀала гӀалайхи ва саллям, аяты, в которых он велел в первую очередь призвать к исламу свою семью и родственников. Гьев аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, сахаватлъи кинаб букӀараб? Гьес киданиги абичӀо кьеларилан, бугони кьун, гьечӀони лъикӀаб рагӀиги бицун, рокъор руссинаруаан. Гьев хирияв аварагасул, саллаллагьу тагӀала гӀалайгьи ва саллам, гӀелмияб гъварилъи кинаб букӀараб? ГӀумруго тӀад хвезабун хӀалтӀаниги, гьесул шаригӀаталъул хӀикматазда хадуб исламалъул чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимазда лъалеб букӀинчӀо. Аллагьас гьесие кьуна цересезулги нахъисезулги гӀелму. Къуръаналда абулеб буго, Аллагьас дуда лъазе абуна, дуда лъалареб букӀарабщинаб жо абун. Гьелъ бицуна гьесул гӀелму цӀакъ къваридаб букӀараблъи. Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Гьанжеги цоги гьитӀинаб мавлид ахӀизе буго МочӀохъ росдал группаялъ. Я Бичасул авараг, уммат хирияв ХӀабиб, хӀал кӀолеб гьечӀо нижер низамалда хьвадизе. Замана квешлъун ккедал, куфру гӀемерлъун ккедал, кинабго чолпалъугьун, чара къотӀун ккун руго. Чорокаб бацӀцӀадалъе цӀоб гӀатӀидав Аллагьас гӀафу гьабун течӀони, рорчӀизе бакӀго гьечӀо. Гьеб рахӀмуги нижее РахӀманасул щвеялъе щибниги далил гьечӀо, дур мунажат гурони. Диналъул къадару гьечӀел къулубал ратаниги, къабул гьабе, я Аллагь, ахӀараб нижер мавлид. ХӀалал-хӀарам жо бараб тӀагӀам батананиги, тӀасан лъугьа, БетӀергьан, гьелда ниж рази гьечӀин. Мун вокьун данделъарал диналъул вац-яцазе дурго шафагӀатазул щвезабе, ХӀабиб, бутӀа. ХӀисаб-суал гьабизе ГӀарасалде рачиндал, нечон хӀинкъун ниж тоге, хӀакъав русулазул хан. Ахирзаманалде ккун зунубал цӀекӀарал ниж, забаниятал рачӀун, басра гьаризе тоге. Тавбуялъе кӀвахӀалаб агьлу ниж ругониги, жужахӀалъул цӀедасан цӀуне дуца, авараг. Аллагь Гъафуру РахӀим, ХӀабибасда цӀоб лъеги, цӀадул балагьалдасан уммат хвасарлъиялъул. Хасго рецц дуе, Халикъ, халкъ бижарав БетӀергьан, ТӀагьал бицун кӀалъазе кӀалмацӀ нижее кьурав. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмадида. Я Рабби, берцин гьабе ХӀабибасул хобгин рухӀ, гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун. Я Рабби, рикъзилъун кье ХӀабибасул шафагӀат, гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул гьабе, БетӀергьан.